Me tub, yog hais tias koj yuav mus nrhiav poj niam yuav, ces koj yuav tsum mus nrhiav kom tau tus poj niam uas siab loj thiab siab dav thiab txawj xav na. Tsam ib ntsis lawm hnub koj yuav tau los ces koj txiv lawv laus laus lawm, ces ho tsis txawj los hlub koj txiv lawm, thaum no ces haj yam yuav nyuaj lawm. Nco ntsoov koj txiv tej me lus mog me tub. Ua li ntawd kuv txiv, ces kuv mam li mus nrhiav kom tau tus nyab uas los haum rau peb tsev neeg es thiab ho ntev taus rau nej cov ua niam ua txiv os. Tab sis kuv tseem tsis tau paub hais tias xyov kuv yuav mus nrhiav tau tus nyab zoo li cas li os kuv txiv. Es txawm li cas los koj tus ua txiv siab loj thiab nawb mog. Kuv mam li ua siab ntuj ntev thiab mam ua tib zoo mus xaiv thiab ua tib zoo mus nrhiav es thiaj tau tus nyab coj los haum rau kuv txiv thiab kuv niam nej. Ua li ntawd txiv, yog li ntawd ces kuv los maj yuav tawm mus ntsib phooj ywg thiab, es peb yuav tawm mus si lawm thiab no ces kuv nrog koj tham li no xwb es muaj sij hawm no ces wb mam rov qab sib tham dua nawb. Li ntawd na me ntxawm, kuv yuav maj mus ua fawm rau cov qhua noj lawm, lawv twb tuaj tos coob coob lawm, es tham li no xwb os. Mus no ces ua zoo saib na mog. Npawg, yog hais tias wb mus txog tom cov hluas nkauj tod sis tib co zoo zoo nkauj xwb lauj, saib koj puas nyiam, yog koj nyiam ces yuav ib tug rau koj tiag. Ua tiag los dag mas, seb koj txhob dag dag li koj lauj, yog tias koj dag tiag wb mus txog kuv pom kuv nyiam kuv yuav tiag ho. Kuv teb rau kuv txiv tias kuv yuav mus nrhiav tus nyab kom ua nim no los mus haum kuv niam thiab kuv txiv lawv no ho. Es seb koj ho pom coob npaum cas xwb tiag, yog ib ntsis wb mus txog saud, yog hais tias tus twg kuv nyiam no ces koj pab nrog kuv tham thiab na, vim rau qhov kuv los tseem tsis tau paub zoo thiab ces tsam ib ntsis mus txog ces xyov tsis txawj tham ces xyov cov hluas nkauj ntawd puas nyiam kuv thiab. Hais txog qhov ntawm koj ces tsis txhob poob siab kev na npawg na. Txog saud yog koj tsis txawj tham kuv mam pab koj tham twb tau, koj tsis txhob txhawj txog kiag. Tiam sis yog kuv tham lawm no ces koj txhob hais lus kiag na. Li no xwb los mas npawg, nco ntsoov kuv cov lus, es mus txog saud no ces txhob hais lus ntau ntau thiab, hais tsawg tsawg xwb hluas nkauj thiaj nyiam na. Ua li ntawd kiag na npawg na. Yog li ntawd ib ntsis wb mus txog saud no ces kuv mam li txhob tham lus ntau ntau thiab. Tiam sis nco ntsoov os, ib ntsis yog tias tus twg kuv nyiam no ces koj nco ntsoov tham pab rau kuv thiab na. Tsam ib pliag kuv los tsis txawj tham thiab ces nim no hluas nkauj ho tsis nyiam kuv thiab. Npawg, koj twb hais tias kom uas wb tuaj tham hluas nkauj no ua cas wb txog saum lub lab saum no tsis muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg li na. Ces koj lam hais xwb as. Ua siab ntev ntev mas npawg, ua siab ntev ntev. Wb noj fawm tag mas mam li mus tham hluas nkauj mas, wb twb tsis tau noj mov es. Yoo tshaib xwb ne, tshaib plab tag npaum no. Noj mov tag kuv mam coj wb mus mas. Ua siab ntev ntev mas ib pliag zog tom ntej no ces koj yeej yuav pom xwb mas. Tau kawg, kuj tsis ua li cas thiab, tsuas yog tias koj hais tiag xwb. Kuv ntshai tsam ib ntsis koj lam dag xwb os, yog koj hais tiag ces tsis nyuaj li mas. Noj kuj noj, kuv los kuj tsis tau noj tshaib thiab na. Li koj pob, yus tej phooj ywg zoo na, yuav tsum yog noj fawm kom tag, nim no noj tsau tsau plab, noj mov tsau tsau mas yuav ua dab tsi mam li ua mas, twb tsis tau noj mov, txawm sis maj tag npaum koj na. Tus hlub, koj hais kuv muaj dab tsi os? Koj xav muaj dab tsi nrog kuv tham? Honey, kuv hais qhia koj paub os, kuv coj tau kuv ib tug phooj ywg tuaj nrog koj tham na, tab sis mas koj yuav tsum mloog kuv hais os. Koj rau rau siab tham zoo zoo thiab ua tib zoo ntxias nws cov nyiaj ntau ntau na. Es kuv tus phooj ywg ntawd mas yog neeg muaj nyiaj neeg nplua nuj na, ces koj tham nws ces koj yuav tsum hais lus zoo zoo xwb, tiam sis koj txhob pub nws kov tau koj, txhob pub nws chwv koj kiag na. Es koj ntxias kom nws muab nyiaj ntau ntau rau koj, ces koj thiaj tau cov nyiaj ntawd coj los liab rau wb na. Li no xwb mas, es kuv qhia no rau koj paub xwb, koj puas hnov? Tus hlub, es tsam ib ntsis nws paub hais tias Kuv yog koj tus hlub ne, es thaum ntawd yuav ua li cas no mas? Yog thaum nws paub lawm ces wb ob leeg ham tsis tuag xwb las. Kuv tsis paub xyov yuav ua li cas li thiab lauj. Yog hais txog qhov ntawm koj mas koj tsis txhob poob siab kiag mas, siab loj loj mas, tiam sis yuav tsum siv kab hlwb thiab yuav tsum muaj tswv yim thiab hos, ua ntej yuav tau ib pob ib thooj los rau yus sab tes na. Koj nkag siab los? Tham no xwb na, kuv rov qab mus lawm, tsam ib ntsis tus phooj ywg los hnov thiab. Thaum no ces seb koj yuav, thaum no ces wb tsis tau nyiaj lauj. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas na? Thiab nej nyob qhov twg tuaj ua hauj lwm nyob rau ntawm no na? Kuv xav nrog koj tham ib pliag puas tau? Tus nus, zoo siab uas tau paub koj. Twb yog hais tias peb nyob rau tom lawv lub zos Roob Puag Hnyiab tod tuaj, es peb tuaj ua hauj lwm nyob rau tom nroog tom no. Tom peb ces tsis muaj chaw khwv noj ces tuaj ua hauj lwm nrog mab nrog suav, tuaj nrog lawv ua fawm, muag fawm xwb os. Es tus nus koj ho nyob qhov twg tuaj thiab zoo siab tau paub koj nyob rau hnub no los? Hais txog ntawm kuv los kuv kuj zoo siab ib yam nkaus thiab hais tias hnub no uas kuv tau ntsib koj thiab tau pom koj nyob rau ntawm lub lab fawm no. Yog li ntawd tus muam, koj puas muaj sij hawm mus nrog kuv zaum ua si los yog hais tias mus nrog kuv sib tham ua si ib pliag na? Tus nus, tau kawg los mas, tab sis mas kuv mob mob taub hau kawg nkaus li, xyov kuv puas nrog koj zaum puas tau es. Tab sis kuv los tuaj khwv tau ob vij no xwb, kuv twb tsis tshuav ib kis nyiaj li lawm thiab, yuav mus yuav tshuaj noj es. Yog li ntawd koj puas tshuav nyiaj, muab me ntsis nyiaj rau kuv tau coj mus yuav tshuaj noj na? Kuv nyuam qhuav tuaj hauj lwm no xwb ces tus tswv no twb tsis tau kam muab nyiaj rau kuv, kuv twb tsis tshuav nyiaj lawm. Yog li ntawd kuv me ntsis mob taub hau es koj puas tshuav nyiaj na? Yog tshuav no ces koj muab ib qho nyiaj rau kuv coj mus yuav tshuaj noj es kom kuv zoo taub hau tso, kuv mam li rov qab hu koj tuaj, wb mam li mus zaum ua si kuj tau mas. Yog hais txog qhov ntawm koj xwb ces tsis txhob poob siab kiag na. Nyob li ntawm kuv tus kheej ces koj xav tau npaum li cas los yeej tau kawg, kuv mam li muab rau koj. Es koj mus yuav tshuaj noj kom koj zoo es nco ntsoov hu kuv rov qab tuaj nrog koj nyob dua na. Tus me hluas nkauj zoo nkauj thiab tus me hluas nkauj ntxim hlub. Yog li ntawd tus nus, es koj yuav muab npaum li cas rau kuv na? Rau qhov tias kuv twb mob tau muaj ob peb hnub ob peb vij no lawm lauj, ces kuv twb tsis paub tias kuv tus kab mob no yuav mob loj los mob me yom. Es koj yuav muab npaum li cas rau kuv na? Koj pam kam qhia rau kuv tias koj yuav muab npaum cas rau kuv kiag no na. Tus muam, hais txog qhov kuv yuav muab rau koj mas kuv kuj tsis tau paub hais tias kuv yuav npaum li cas rau koj thiab, tab sis kuv yeej yuav muab kom txaus kiag qhov koj mus yuav tshuaj coj los kho rau koj tus kheej ntag, thiab coj mus kuaj tom tsev kho mob kom koj tus kheej zoo hlo. Tos me ntsis kuv mus tom tsev dej tso, kuv mam li nqa nyiaj los rau koj nawb. Npawg, koj mus tham hluas nkauj, hluas nkauj hais li cas rau koj xwb? Hluas nkauj puas hais lus zoo rau koj thiab? Hluas nkauj puas hais lus qab zib rau koj? Thiab hluas nkauj nrog koj tham li cas xwb? Koj cov hluas nkauj es zoo li ntawd xwb, nyuam qhuav mus tham tib pliag xwb, txawm siv hais tias kom muab nyiaj pub rau, es twb tsis tau kov twb tsis tau chwv li txawm siv tias kom muab nyiaj pub rau. Koj cov hluas nkauj no ces nyoos los yus. Kuv nyiam kawg tab sis mas kuv nyuam qhuav nrog tham kiag peb nyuag lo xwb txawm siv kom kuv muab nyiaj rau, es yuav ua cas no mas npawg? Zoo no xwb mas tsis paub hais lus hluas nkauj na. Hais yas, xav maim no ces hluas nkauj ces tsis hais nyiaj li nyiaj xwb las. Yog yuav nrog luag tham ces yuav tsum tau nqi peev me ntsis me ntsis es thiaj li tau hos npawg. Yog tsis li ntawd ces wb tsis tham tuaj li os. Nyob ntawm teb chaws no ces yeej yog nyiaj xwb, cov hluas nkauj no ces yeej yog hluas nkauj nyiaj nkaus xwb hos. Ua ntej yuav tau nrog lawv tham mas thiab yuav tau kov lawv mas yeej yuav tsum yog poob nyiaj ua ntej thiab siv peev ua ntej mas thiaj yuav tau xwb hos npawg hos. Npawg, yuav tsum ua siab ntev ntev thiab ua siab loj loj mas yog. Na, muab koj tus kheej tsa kom ntev ntev thiab ua siab loj me ntsis thiab. Yog koj tsis ua li ntawd ces tej zaum hluas nkauj yuav tsis nyiam koj lauj. Yog li no xwb ces xyov yuav ua li cas thiab ne yom na. Txoj kev tham hluas nkauj ces yog tham li no ntag los? Yuav tsum yog siv nyiaj ua ntej es thiaj li tau tus hlub ntag. Os, yog li ntawd koj mas kuv tseem tsis tau paub dua li thiab. Ua li ntawd kiag, tauv loo, tauv loo, tauv loo, tauv loo. Koj mas ua tau raug kiag kuv lub siab lawm ntag na. Yog koj xav kom wb ua phooj ywg ntev ntev mas yuav tsum ua li koj mas thiaj li yog ib tug phooj ywg zoo. Mas li ntawd kiag na, yog li ntawd koj yuav tsum ua siab ntev ntev na. Tab sis mas hluas nkauj yuav kom kuv nqa nyiaj rau hluas nkauj no lauj, hluas nkauj tias hluas nkauj mob mob lawm no lauj. Ces kom muab me ntsis nyiaj rau hluas nkauj es hluas nkauj coj mus yuav tshuaj noj kom hluas nkauj zoo hluas nkauj tus mob tso, lwm lub sij hawm kuv mam rov qab tuaj nrog hluas nkauj nyob no lauj, seb koj yuav hais li cas. Li koj kiag xwb los mas, nqa tsis nqa nyiaj mus rau, nqa kiag mus rau es wb rov qab mus tsev rau lwm lub sij hawm kuv mam rov qab tuaj mas ua siab ntev ntev na. Yog ntawd ces koj nyob qhov no tos kuv ib pliag tso na, kuv nqa me ntsis nyiaj mus rau niag hluas nkauj ntawd tso, kuv rov qab los rau wb mam li mus tsev na. Ntawd, li ntawd na, li ntawd na. Ua li kiag li ntawd kiag, tsuag tshuaj na, kuv nyob ntawm no tos koj na npawg na. Nrawm nrawm na, wb maj mus tsev thiab tso, lwm lub caij wb mam rov qab tuaj yog hluas nkauj mob lawm na. Ntsib phooj ywg dag, phaj ib tsuas los xaus li no xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog li ntawd npaj siab soj qab saib mus rau phaj ob seb ho yuav zoo li cas ntxiv.